Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yaro kaifa yubdi'u Allahul khalqa tsumma yu'idu. Inna dzalika 'ala Allahi yasir. Qul siru fil ardi fanzuru kaifa bada'al khalqa tsumma Allahu yunshi'un nash'atal akhirah. Inna Allaha 'ala kulli syai'in qadir. Awalam yaro ana ta ora mikir sapa ngakeh. Bilya iklan ya awalam yaro wa ta'ilan ta awalam taro. Ana ta ora mikir sira kabeh nang kita yang dulu dikira gelem mikir sira kabeh. Mestine kowe mikir ke fayudi hale kaya apa gawe kawitan sapa Allah apa. Gawe kawitan al-khalqa ing kawitane penciptaan. Wa utawi yubdi'u bidhami awali iklan dumae awale yubdi'u dumaya wa quri alan den waca yubdi'u bi fathihi kelawan fathah ya yabda'u wahul khalqa. Nak diwaca fathah min bada'a yabda'u, nak diwaca yubdi'u min abda'a yubdi'u bi makna yakhluqu. Bi makna kabeh iku makna sing siji yakhluqu. Tegese gawe sapa wa ta'ala ku ing makhluk ibtidaan ing dalam kawitan. Kawitan sangka ora ana. Summa yu'idu. Summa huwa oleh nerkit Imam Suyuti. Mongko nule utahe Allah iku yu'idu balekna sapa Allah. Ku ing al-khalqa. Ayil khalqa tegese Allah balekna makhluk sing wis dirusak, sing wis dihancurna dibalekna meneh. Kama bada'um kaya oleh gawe sapa Allah ing para makhluk. Inna dzalika satamene mongkon-mongkon kabeh dzalikal mazkur tegese mongkon-mongkon barang sing disebut minal khalqil awali sange penciptaan sing awal iku minal adam ilal wujud wasani lan penciptaan sing kedua niku minal wujud sing wis rusak dibalana wujud sing orisinil meneh ala wa ing atase Allah iku yasirun iku gampang cek ngawiti gawe sangka ora ana apa ya iso apa meneh wis ana materine rusak dibalana kaya awal ya iso. Fakefa mongko hale kaya apa yung kiru nanging kari sapa wong akeh. Asania ing sing kedua iku balekno sangka wis ana tapi rusak. Diartine ngaten nggih, kula jenengan bumiwan digawe sangka ora ana. Sangka ora ana tanpa materi saja Allah bisa. Apalagi sampean wis rusak dadi balung, piye-piye wis rusak lah ana napa materi ana bahan. Kudune Allah lebih napa bisa. Lah aneh kan manusa saiki. Wujude kula jenengan diyakini ada, padahal dari tidak ada. Lah sing wujud sakwise rusak dianggap ora iso, mergo wis balung kok dadi napa? Manusa meneh. Padahal harusnya lebih muhal ketika dari tidak ada menjadi apa? Ada. Soale iman ngoten terus dilatih terus. Awalam yaro kaifa yubdi'u Allahul khalqa tsumma yu'idu inna dzalika 'ala Allahi yasir. Itu mudah sekali. Kul ngucapa sira kabeh siru, lumako sira kabeh fil ardi idati. Kena ora percaya sekali-kali jalan-jalan berpikir, pangguru mongko mikira sira kabeh. Kepa hale kaya apa badaan ngawiti sapa wa taala al-khalqa ing penciptaan. Apa ngawiti penciptaan liman maring wong kana kang ana sapa man qoblagum kang sedurunge sira kabeh. Wa amatalan matana sapa wa taala gum ing man qoblagum. Kowe mikir dhisik Nabi Adam ra ono, suwe-suwe Nabi Adam ono terus dadi kula jenengan kabeh. Piye-piye sangka ora ono. Nyatane Allah iso. Sumawa mongko nulute Allah. Sumata mriki niku tartib ikhbari maksudnya ya sepanjang secara redaksi harus Sumawa mongko nulute Allah iku yunsiku iku nukulna sapa Allah taala. Manane gawe insya, gawe penciptaan sapa Allah taala annas atal akhirah. Utawa an-nasya atal akhirata ing penciptaan sing akhir. Mat dan hal itu diwaca mat sebagian kira ayu an-nasya atal akhirah wa qasra lan diwaca qasr kados kira ayu kita ma sukunisin sertane sukunisin nak diwaca qasr berarti macane apa an-nas atal akhirah. Nak diwaca mat macane nasya atal akhirah. Inna wa ta'ala la kulli syai'in ing atase saben-saben perkara qadirun dat sing kuwasa. Wa min hulan setengah saking se al-badu tawi kemampuan ngawiti penciptaan wali adatu lan kemampuan balekno penciptaan sing wis rusak. Iku kabeh Allah iso. Nak sawise kabeh terserah Allah, wa iso yo adibu yen nyiksa sapa wa taala maning wong ya sau kang sapa Allah ing tadi bau ing iso man. Allah nyiksa iku ora kira-kira.
Utawa nyiksa ya nyiksa wae, wong itu atlan tok nyiksa kiri ya kiri wae ora usah krana taat terus ora pantes napa. Kiri nek wong ngersakno iso mawon. Wa yarhamulan melasi sapa taala maning wong ya sak kang ngersakno sapa wae manus kabeh karek masih ae apa. Terus niki nerangno ilmu hakikat ya. Jadi dalam banyak hal Quran itu ngendikan hakikat termasuk yu'atiku mayyasa wa yarhamun Allah. Ya contoh gampang ini wow Abu Lahab nate ngkak nabi tapi ditakdir matine kafir. Kadang sahabat sing nate musuhi nabi kados Wahsy, kados Umar ditakdir mati napa mukmin. Kita ora tau roh, mulane ya muqallibal qulub sabit qiyarati. Terus sing umat nabi lami kadang nasibe ngoten iki. Sing musuhi nabi lami kadang ditakdir husnul khotimah. Nah masalah ngoten niku pun balik yu'atiku mayyasa wa yarhamu mayyasa. Niku nak pas ngendikan ilmu hakikat. Tapi nak cara ilmu syariat nggih boten ngoten, pokoke amal apa wae mesti manfaat. Nggih amal apa wae mesti manfaat. Senajan to sing amal keliru. Nggih sing amal napa? Ini gua Abu Lahab niku ngrumat nabi zaman lahir. Jadi sampai di pembantu jenis Suwaibah al-Aslamiyah itu dimerdekakno mergi seneng IP-ne dia anak Aminah berarti IP-ne jeneng Abu Lahab. Abu Lahab dhuwure saya sinten Abdul. Gara-gara ngrumat lahir Nabi napa merdekakno Suwaibah dikekno Aminah lan biayai dene nak dina Senin tok keringanan azab mergo tau ngamal hormat lahir sinten. Mulane masyhur ya tengene agamane para ulama. Idza kana hadza kafiran ja'a zambuhu bitabbat yada abilah bin ja'a nawa mukhaffafa. Kalau orang yang karuan dicela Quran dengan ayat tabbat yada abilah biwatab, itu saja yang di neraka selamanya itu ja'a annahu yaumal isnaini yukhaffafu. Artinya ketika hari Senin adabnya diringankan. Apalagi orang yang hormat sama Nabi, yang dia mulai kecil mukmin, tentu itu punya efek sing luar biasa. Artinya secara syariat, pokoknya asal amal itu ya tetap ana gunane senajan to sing amal kuwi. Musa Samiri iku kafir. Tapi lo manip kok, ini Musa Samiri lo manip kok. Wes kafir gawe anak pedet di sembah. Rekayasane dinten. Iku ape ditekek Jibril kok dipletes ora oleh ke pangeran. Oh Jibril ojo pletes Samiri, ojo tekuk gulune. Piye wonge lomo. Di wong lomo iku wong keliru wae ora gunane. Wong dadi wong lomo iku menangan dadi lomo iku keliru wae ana napa? Ana napa? Gunane. Tapi nak medit ke soleh lah, ya orang soleh medit. Jadi rasa dikira orang soleh medit itu aneh, aneh. Jadi nak cara syariat ngamal itu pokoknya mesti orang guna. Keliru lah, saya ngamal keliru lah, pokoknya orang guna. Terus Saharatu Fir'aun itu apa tukaran dengan Nabi Musa. Kemudian ini disewa. Kan ngelawan Nabi Musa adu kedikjayaan sihir. Disewa Fir'aun larang-larang bareng ketemu Nabi Musa roh aurane nubuwah, wonge karismatik. Malah matur Nabi Musa, ngapunten nggih kula riyen napa jenengan iki. Jadi imma antulkiya wa imma anakuna nahnul mulkin. Jadi jenengan riyen yang memulai aksi napa pertunjukan napa kula. Jadi Nabi Musa sepanjang boten jenengan mawon. Jadi wong Yogya dadi Nabi Musa kalian. Lewong disewa kon tukaran kok men ngopotan ngapunten napa jenengan riyen napa kula. Jadi Nabi Musa boten jenengan riyen mawon. Bareng wis pertunjukan tenan ternyata Musa menang. Allah eling-eling sopane sinten? Saharatu Fir'aun. Wong Musa kok sopane ngono. Lah baru kae sopan mek Nabi Musa untuk nopo? Tidak. Baru kae ngapunten wae. Ngapunten jenengan riyen nopo? Glory. Terus wong iku kudu ngaji ku ping 2 nggih. Kita yo ngaji kabeh iku terkait masyiatullah yu'atiku mayyasa wa yarhamu mayyasa. Tapi
kita yo ngaji lah maka sabat wa alaiha maktasabat. Sing rusak awakmu yo perilakumu sing negatif, sing nguntungno awakmu yo perilakumu sing positif. Iku jenenge lah maka sabat wa alaiha maktasabat. Jadi lah manfaat kedhewamu dhewe mau teo wae kasabat. Kamu akan diuntungkan oleh hal-hal positif yang Anda lakukan. Kamu akan dirugikan oleh hal-hal negatif yang kamu lakukan. Tapi nak cara ilmu hakikat ya yu'adzibu mayyasha wa yarhamu mayyasha. Ya kita tidak pernah tahu. Melalui wiridan paling aman ya subhanallah alhamdulillah subhanallah jada khalqis. Pokoknya kula mboten paham Gusti sementing jenengan maha suci ada khalqihi wa ridho nafsihi wa zinata arsyihi wa midada Imam Ghazali nate nerangno ngeten kula kagum sekali. Allah gawe wong kedonyan niku nggo mlakune agama. Kula bali malih ya Allah gawe wong kedonyan niku mlakune agama. Nak donya ajur iku agama melok napa? Ajur. Jadi baru kaya wong rapati bener yo akeh. Taruh saja ngeten, ana wong ngocek kok nganti dalu. Cara agama iku dalu-dalu apike meneng apa ngocek? Meneng. Tapi wong pede lunga dalu-dalu santri ape mbara pondok dalu-dalu kok dalu-dalu cuma teng mriko ojek kathah. Dadi baru kaya wong kedonyan. Wong ape ning tempat apik, ape ziarah wali songo utawa ape ning pondok pede mergo ana tukang apa? Begitu juga baru kaya wong kedonyan kepengin meraup badi saka umroh. Akeh wong kedonyan akeh biru. Akhire wong kepengin umroh gampang mergo kakean apa? Biru. Lah ana kedonyan kaya umroh biru. Ya semono kersane pengira. Mulane rata-rata ulama ini boten seneng nak barang syubhat iku dilawan. Mergo nak syubhat dilawan, dunya ora ana dhuwit, nak ora ana dhuwit halakat din wa dunya demi anjero yen kok agamane yo golek. Dunyane ki napa? Jajal ke nuntut pemerintahan sing boten adil, kok tuntut pemerintahan golek. Kita memulai lagi dari awal negara keos, wong durati dhuwit saling bunuh kok sing mati ke wong mukmin sing bunuh gitu ya. Tapi nak radil kan gue rasan-rasanan tok nang kepenak. Wah, semane negara radil. Sebulan angka korupsi mau tebang pilih gremang tapi rasa guling to napa? Gremang. Dadi gremang iku barokah napa? Mun niku dawuh Nabi pancen masyhur. Di antara akidah Ahlussunnah adalah berkeyakinan la imamun wasyum khairun min fitnatin tadu. Imam sing zalim luwih apik timbang fitnah sing berkelan. Tidak. Kok anggere negara zalim kok golingno mesti kok kita sendiri yang soleh, nak soleh tenan. Yo berebut paling layak. Dari santri wah presiden kiai wae kok iso maca Fathul Muin. Dari sing pakar hukum wah ora kok ugape. Dari pakar ekonomi wah ahli hukum ora iso golek dhuwit. Wah, kok dari pakar seniman wah nanti negara tanpa seni. Iku tok wis. Harus kacau kan. Ya sing wis ana ditampa, sampai gerbang-gerbang ana apa la imamul ghusum khairun min fitnatin apa. Jadi pemerintahan sing rontok-rontok dolim, utawa sing dolim iku luwih apik dibanding fitnah sing napa berkelan. Ya sudah, pokoknya pasti begitulah maka sahabat wa rahmat sahabat. Tapi nak cara muhakikat yo yu'atiku mayyasa wa yarhamu mayyasa. Allah nyiksa yo mergo karep nyiksa. Allah ngekei rahmat mergo ngersakno rahmat. Kau oleh Allah nglakoni sesuatu ana sebab dari kita. Karena misalnya sampean mlebu swarga, mergo no salat, mergo zakat. Sing ngersakno sampean salat zakat kersane sapa? Allah. Terus ke mlebu swarga krana sapa? Bulat ndos pokoke la haula wala quwata illa billah. Tapi yo kita ngaji syariat Allah maka sahabat wa alaihi. Niki kalau mungkin mau tafsir kedap ya, terus kalau mungkin mau Bukhari, apa? Kalau kebetulan jarang niki karena Ahad depan itu sudah Mei, kan sekarang April ya. Ahad depan itu Mei. Terus kalau ora dipanik, ini panik hilang. Kok pas niki malam 27 Juz. Sebelum mungkin mau kita Bukhari bab Isra. Sampai di sanad yang mutasil tentang Isra saking kitab Sahih nopo Bukhari. Terus mungkin kalau terang kita terus yang mengingkari Isra itu kafir karena Isra itu dzikra fil Quran. Jadi subhanallah di asra
Tapi kalau yang ngingkari mi'raj niku mau fasik karena mi'raj juga disebut di Quran. Jadi lucu kan. Tapi kita sering punya bahasa Isra. Nah itu hajane ya rada kacau bahasa itu. Tapi wong akeh muni ngono ya melok kacau ae. Dadi mergo kowe nak bener dhewean malah ujub. Ujub ku sombong, sombong neraka, paham ya. Tapi nak kacau itu biasa, napa? Biasa. Jadi, karena sebagian ulama meyakini termasuk Sayyidah Aisyah Mi'rajun Nabi itu biruhi faqat. Jadi orang biruhi wajah tadi tapi apa? Biruhi faqat. Makanya nak Isra itu mujma'alah berkuti dikril Quran tapi nak Mi'raj itu kaifiahnya itu apa dengan roh dan jasad, apa rohnya faqat. Ya, nah, orang ulama ini masalah semua, tapi apapun itu mestinya Isra dan Mi'raj. Ya, Isra. Tapi ini buatan penting. Ada yang buatan penting itu ya debat itu podo ra paham wae pokoke muni napa Isra napa. Isra itu perjalanan malam. Mi'raj itu munggah Nabi sangka Baitul Masjid kantor napa Sidratul Muntaha. Ya terus sahah manapa? Napa. Jadi mungkin kalau sekedar mau Bukhari dia kenangan ya. Ini betul jarak ke mana? Kalau mari kiai kan biasa ibadah terus, jadi pitul berjepura rano kita nila. Sampai nanti orang debutan ibadah ngenteni momentum. Mulane kiai kerja ibadah rapati semangat. Perkara ini sebedino nopo. Kalau dia sering beberapa atau bagus itu sabar keselamatan. Yo, tapi kalau jarang teko. Padahal tunggu sholat kalau ya ora teko. Dia mau kamlah kok. Tapi tonggo-tonggo yang pun maklum. Wis ngarang-ngarang ibadah sing semangat kene kiai kok jak nopo. Aneh-aneh. Gitu. Nilai musolane yo ora apa-apa. Iku kan wong ku cuma jakno kiai mek ora napa. Ya. Bocah-bocah sing mondok teng sarang teng Lirboyo anggere pasanan ning omah ku men keluyuran ae. Sing wong awam nak pasanan sregep. Dadi loro cah pondok posonan kok ora sregep. Mergo wis ngaji setahun. Dadi ku pas prei. Lah kowe ora tau ngaji debutan. Wong yo mikir wong senengane nyalahno napa? Nyalahno napa? Wah. Yo. Ya ngoten niku. Kula nggih biasa mawon, betul kerja boten nggih biasa mawon. Kula mun stabil. Soleh menapa stabil. Soleh debutan niku wow. Soleh napa? Yu'adzibu mayyasa wa yarhamu mayyasa rahmatahu rahmatahu wa ilailan mari awasaratan untuk labuna den balekno sira kabeh turaduna tegese den balekno sira kabeh wa ma antum lan ora ana te sira kabeh ugi mu'jizina lan wong sing iso nglemahno kabeh robbakum ing pangeran sira kabeh an idra iku saking nangkep sira kabeh kalian ndak bisa melemahkan Tuhan supaya enggak bisa nangkep kamu kowe mesti ketangkep cuma bar ketangkep dilebokno neraka apa napa swarga pokoke kecekel sik. Angger mungso kecekel akeh dilebokno napa neraka. Mane sampeyan kudu yakin Allah iku ngerti sampeyan. Ora iso mlayu wis. Wala kuwata illa bil ardi ing dalam bumi wala fis sama lan kowe ora iso nglamahno Allah ing dalam langit. Lau kuntum diparil ana sira kabeh iya ing dalam sama. Ela tu fawitu lahu tegese ora iso ngepotno sira kabeh, ora iso mlayu sira kabeh, ora iso menghindari sira kabeh ing Allah. Wa malakum lan ora ana kedhe sira kabeh min dunilai sange saliyane Allah iri. Tegese saliyane Allah min waliyen utawi wong sing nulung kowe. Wali iku kekasih. Kekasih utawa pimpinan semua. Karek sing manani. Karek sing manani. Jangan ambil orang kafir sebagai teman. Itu yang enggak boleh jadikan teman. Kalau jadikan pimpinan boleh. Sing jare cangkem elek wong teman ora oleh pemenah pimpinan. Padha nganggure debat ngoten iki padha. Wa malakum lan ora ana iku kedue sira kabeh min dunillah. Saking saliyane Allah kaya iki tegese saliyane Allah min waliyin utawi kekasih. Apa pimpinan? Ya amnau kang nyegah saka wali kum ing sira kabeh menuwi sange adabe Allah wala nasirin lan ora penolong yang suruh kang nulung sapa wa kum ing sira kabeh menika bisa sange siksane Allah min adabi sange siksane Allah waladina te wong akeh kafir kang kafir sapa ladina bi ayati lan ayat-ayat Allah wali ko lan pertemuan ing Allah il Quran tegese ketemu ing Quran
Panane walikoi hilan likoe Allah. Ketemu Allah. Manane ketemu ngingkari ayat Allah Al-Qur'ani. Manane ngingkari ayat Allah berarti ngingkari apa? Quran. Ngingkari ketemu Allah wal ba'si berarti ngingkari apa? Imam Suyuti ulah tenan. Maksudnya ngeten maksudnya kafaru bi ayatillah digenti kafaru bil Quran. Kafaru bi liqaillah kafaru bil ba'si. Terus dene arep-arep nerangno nek Al-Qur'ani wal ba'si. Dianggap kabeh wong alim ngono ae. Parah maksudnya. Iki parah wong alim sik apik. Nek cukup ngaji wong alim kok nak ngomong ora jelas. Nak ngomong ngono-ngono apa? Jelas. Nganggo sandi, nganggo rumus. Waladina te wong akeh kafir kang kafir sapa lagi nabi ayatillah lan ayat-ayat Allah. Walikoi hilang ngafiri ketemu Allah. Maknane ngafiri ayat Qur'ani berarti ngafiri ayat Allah, ngafiri Quran. Ngafiri liqaillah berarti ngafiri tangi sangka kubur. Ulai kate mengkono-kono kabeh ulai ya isu iku putus asa saka ulai kang rahmati sing rahmat sulai jannati dadi padha karo putus asa saka rahmat. Wong kok wani kafir berarti padha karo wani terputus saka rahmatku. Jannati tegese terputus saka swarga. Wa ulai kate mengkono-kono kabeh kula pun tetep gedhe ulai ka ada bentuk siksa alimun kang larakno. Wong limun tegese kang larak. Qala ta'ala fi kisah Ibrahim ing dalam ceritane Nabi Ibrahim. Sama kana mokora ana iku jawab kaum iku dadi jawabe kaum Nabi Ibrahim apa ilang kau. Kecuali ento ngucap sapa kaum Ibrahim ngucape uktuluhu aw hariku. Illa angqalu uktulu mateni sira kabeh ing Ibrahim. Aw hariku to ngobomo sira kabeh ing Ibrahim. Fa anja wa minan nar. Mongko nyelametno sapa Allah Ibrahim minan nar. Fa anja mongko nyelametno Ibrahim sapa Allah minan nari saking neraka. Allah tiru panen rokok kodafu. Allah minanari saking geni. Allah tiru panen nar. Kodafu kang podo buang sopo kaum Ibrahim siang dalam nar. Bi anja'alaha. Gambare arep yento gawe sopo wa ta'ala ing nar ali ing atase Ibrahim. Digawe bardan ing adem wa salaman lan digawe selamat. Inna fi dzalika satamna iku ing dalam kabeh injai tegese selamat Ibrahim to nyelametno Ibrahim min saking nar. La ayat tenyekene dadi ayat. Iya te ayat iku ada mutaksiri ya, iku rawanane bekate nar fihi ing dalam Ibrahim. Ma idzomina sertane gedene nar. Wa ikmatiha lan nyatane iya ada mutaksiri ya fi ma idzomiha wa ikhdamuha. Lan utawi ayat iku ikhdamuha iku mateni napa? Nar. Jadi pada minnar. Ya tafsir teng niku mawon. Iya ada mutaksiri ya fi ma idzomiha. Wa ikhdamuha wa ya ayat ku ikhdamuha iku matine napa nar ampun atokno teng tak siri ana wae teng tak sira wa ikhmadiha lan ora anane mati kacau wa ikhmaduha lan utai ayat iku matine napa nar wa insya'uraudin lan gawe pertamanan makana ing panggonane nar dadi sampeyan nak critani nggih pokoke sampeyan nak gawe ketepil utai gawe napa iki rudal iku bayar royalti teng setan nggih bayar royalti teng napa karena penemu rudal niku napa setan. Jadi singkat cerita ngeten Nabi Ibrahim mau dibakar itu diumumkan sebelum 2 minggu. Akhirnya kaum Namrud iku kuwabe golek kayu bakar itu mudah sekali dulu riyen alat tesih kathah terus ra usah bayar. Akhirnya niku ana wong wedok tuwek niku nggih tetep urun kayu ngrasa napa ngobong Nabi Ibrahim napa ibadah. Nggih, mergo agama tertinggi niku sinten? Ngikuti sinten? Namrud. Akhirnya niku bareng geni niku cara mriki mun mungkin sak pleret mboten mau sak bidukan sak pleret niku kayu kabeh. Bareng wis dibakar bulat-bulat. Niku Ibrahim diuncalno mbek satpol PP bono pokoke diuncalno. Niku sing ape nguncalno nak kepareken niku ora iso. Akhire diuncalno prek gak kena geni. Mergo sing ape nguncalno nak marek wis ora kuat. Akhire montok pinggir terus. Ya Nabi Ibrahim balik neh. Dicekel meneh. Ora tok kuat. Akhire setan nek gue manusa terus gawe manjane iki. Manjane ketepil gedhi. Dise ora ono rudal ketepil gedhi. Ngene lho carane iki. Dadi gawe ketepil gedhi dituwarik wong akeh. Terus Ibrahim dilebokno iku kaya sebagai watune kartepel ngono. Wah, kacil tok tengah. Mulane penemu manjane ku sinten? Setan. Nah,
Ane nganti saiki kok bangsa ngene iku bayar royalti sinten? Teng setan. Bareng Nabi Ibrahim ning tengah. Iku malah kipas-kipas pergi dekne iku roe ning kono ana pertamanan. Dadi ya santai wae. Soalnya santai di tengah, kemudian ini orang ngerasa rak napa dibakar ke malah anane rautin niku napa pertamanan. Ya bagi pangeran yo gampang. Nah terus Allah itu nak ngitung amal, itu pokoknya ngitungnya itu mangkel lo tak nyeneng no. Mana ki hati-hati. Ya Allah nak ngitung amal, pokoknya butuhnya ora kasil nyeneng no atau nopo mangkel. Nganti kewan terkutuk nu cecek. Mana nak Sayyidah Aisyah senengane mata ini cecek kegiatannya. Kadang-kadang santri itu nganggur-nganggur mata ini toko. Mergo cecek itu pas Nabi Ibrahim diobong itu melok gamoni, melok nyebuli semangat ben genine nang bulat. Sajane ya ora ana pengaruh yo geni wis. Tapi ngono iku mangkelno napa? Kodhok. Dekne iku ya kodhok. Njupuk banyu diisep terus disemprotno ya ora ana gunane. Tapi Allah seneng. Dadi ngamal itu penting nyenengno taman. Lho nggih, misale ruhin ben ning masjid ana wong idu ning ngarepe, duh, ya ora kena ruhin, tapi mangkelno. Iku nak ruhin wali laknat. Nek awake ya ora apa-apa. Maksudnya kan ana wong ora masjid, terus ana wong idu ning ngarepe wong sing idu dhewe. Duh, ya ora ado 3 meter. Kowe mangkel ora? Mangkel. Padahal gak mandor kan ora kena. Mulane amal butuh mangkelno. Utawa napa? Nyenengno. Akhirnya kodok itu hewan yang terhormat. Bahkan ketika darurat dipakai medis saja Nabi melarang. Ada seorang tabib istiftah tanya Nabi, ya Rasulullah saya secara medis butuh kata untuk pengobatan. Fanaha angkotiha, Nabi melarang membunuh kata. Mereka wow, dia dikenang jasanya derek berupaya nyemprot dari supaya nyemprot itu. Nah, apa cetak itu mantul. Ini mantul perkara ini melok. Mana nggak tidak kira sopan yang dhuwur iku ana wong ngaji ya yang dhuwur perkara niku. Awale wis ora sopan, awale napa? Ora sopan. Jadi melane ngamal itu sing penting ku nyenengno utahe napa? Mantul. Iku eling-eling. Ora kudu kasil. Lah saiki era modern niku agama iku kacau. Perkara ini pakar-pakar saiki iku senengane memberi kontribusi kudu kasil. Agama iku ora kudu kasil. Inna alaika illal putih mulang ya semulang, ora kudu kasil. Lah mulang kudu kasil kok aku mulang kuwi kudu kasil ngalim. Nah ngalim berarti Gus Bak gak sukses. Wah, ya kiai ra sukses. Sing kasil ngalim ya sapa? Wah aneh-aneh. Soale wong hafid kudu nglairno santri luwanya ngene ya ora ono. Wong sak kiye ra pati lanyak. Aneh-aneh. Wis biasa wae urip wis biasa wae. Wong lanang kudu nyukupi bojo selerane macam-macam. Tukokno mobil nggo aksesoris, tukokno iki suwe-suwe bareng ketok juga yo wisatane Kongkong wah malah ora ono bare. Atok dilatih melarat terus kulino. Tambah dilatih suke tambah tok dindi. Tambah dilatih suke tambah napa? Tok dindi. Pertama yo macak tok, pacakno ning salon tambah wayu. Sesuwe iku ngayu kok numpak ontel, njaluk sepeda motor, njaluk mobil. Sesuwe ngayu kok bojone ngene. Wah. Malah yo ketibojo malah repot. Oh, tapi nek jual latte melarat kan sesuai ku mangan tok syukur semantu. Latte terus, tapi ora sukses tak jamin. Menculah terus napa? Lha sak kena dilatih. Terus nabi sing top ora di rumus. Nabi ditakoki wong wedok lu mboten gadah rumus mau ngendikan wong wedok katilail awat. Kaya iga sing bengko. Mbok lurusno langsung puto, mbok mbarno tetep bengko. Nah terjadi apa lah terus putih ya pokoknya buat lurus no langsung puto buat barno bingung terus pokoknya Iwan gak ada rumusnya pokoknya ngono apa pokoknya ngono ya itu ada rumusnya ya orang takut iso Gus koyok model kapal jadi dilon-lon terus suwen lurus lo nak lurus jadi gak iga gitu malah aneh jeneng iga ya kudu bengkok enggak malah aneh ya tapi ra lurus semule malah nak lurus malah aneh malah apa malah aneh iya semua pangeran pokoke niki cerita Nabi Ibrahim dan dia mau amal itu butuh itu mangkelno tak napa mboten kedah kasil niku pun napa aturane agama ngoten. Mulane wonten wali niku dadi wali mau perkara
piyambake munggah gunung sebagai panglima besar, panglima pasukannya itu kalah. Ketika dia melihat hamparan tanah di padang pasir, dia nongwangi ya Allah, andekan mereka itu pasukan, pasti saya gunakan fisabilillah. Iku Allah matur nuwun mbek niate, mau perkara ndekne ngayal umpama aku kuwasa. Dadi gampangane kuwasa kadang ijo dadi tentara pun cek demo dan ini pun langsung jadi wali perkarane bayangno semua kekuatan ilallah wa fillah. Perkarane niat ngono niku nyeneng. Niat ngono niku ora kok sampai ya, muga aku sugih. Di wayo kuwabe di pelayan. Wis wong liya tunduk mbek aku Firaun. Rata-rata Indonesia tiange jek ngoten sikire iku niate wae elek. Kere tapi niate kali sampean marat terus sia-sia wong. Muga aku sukses dekne kere, oh tak dadekno babu bagian WC. Kere kok mletene ngono iki bayangno musuhe iku, dekne sugih musuhe jatuh, nak buruh rengek-rengek tak dadekno tukang jaga WC ku. Iku apik ta. Mulane sahabat paring melarat terus pangeran perkara nek cek melarate niate elek. Mulane wong sing apik, Allah mau nilai kita iki napa? Perilaku kita menyenengno utawa napa? Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, api-api umatku sing sering guyu. Piye-piye kowe guyu kesane digawe pangeran piye-piye rido. Tapi nek merengut kan sawangane kira rido. Lan ora usah merengut-merengut elek merengut cuman. Sawangane ra ikhlas digawe pangeran mboten napa. Tapi nek guyu ora kok pangeran. Kok guyu puas Gusti. Sampai kreasi jenengan damel kula niku puas kowe. Lalu utang akeh. Itu tuh nanti dipercaya tiang kata. Nanti utang akeh kan berarti harus dipercaya tiang. Tapi kira itu nyawa itu masalah itu. Terang-terangan. Niku masalah itu. Jenengan ngekei rezeki untuk utang tapi ra ngekei rezeki saged. Wah niku mau tugasnya jenengan. Iku nak sampean para pangeran mustajab. Tapi orang parek ya mbok. Lah balik kuncine kudu parek napa? Parek napa? Pangeran. Wong para pangeran wis bener terus wis. Pokoke penak. Mulane kula bolak-balik iki boten cerita nggih. Abdul Hasan Asyadili niku paling jedeng nek ana murid-e iku merengut. Apa meneh ngremeng. Kok kaya-kaya dekne iku ora seneng mbek pangeran. Mulane Thariqah Syadiliyah iku masyhur seneng guyon, seneng rileks. Karena yang dipegang mazhab Syadiliyah adalah inna min khiyari ummati kauman yadhabuna jahron min saati rahmatillah. Umatku sing pilihan adalah anak sing guyu bubuan terbanter. Mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Ana guyu banter ki sak wali ngono aku. Ya wali. Mergo yakin inna min khiyari ummati napa kauman yadhabuna jahron min saati rahmatillah. Tapi ana terusane Kang, waya buku nasirron min khaufi adab. Tapi nak pas dhewean mergo yo rasional ae pas dhewean guyu malah aneh. Pewani pas dhewean guyu. Malah dianggap mungkin. Tapi itu satu ilmu. Tapi kalau mazhab Abdul Haddad, karena rata-rata wong guyu iku ora krana rahmat ya Allah, krana uraan. Mane kasratul dohi tumitul qalba, kena guyu ora krana jembare rahmat ya Allah, mari ati napa? Masuk. Mane Abdul Haddad nate tangkut murid-e. Kowe ngaji yo nggih ngaos. Ambek sapa be guru niki. Guru tau nangis mboten lereni. Lah kok seputi? Wong ora iso nangis, sombong kaya ora duwe dosa. Jadi Abdul Haddad kok ana wong mulang kok ora iso nangis lereni. Wong kok ora iso nangis, sombong kaya ora duwe dosa. Nek mazhab Abdul Hasan Asadili yo, guru mulang tau guyu mboten nate, sombong wong kok ora iso nikmati rahmate Allah. Lereni ngaji kok sing ora iso nyukuri rahmate Allah. Miladi. Jadi wong ra iso nangis yo sombong berarti ra iso nyukuri. Wong ra iso guyu yo sombong, ra iso nyukuri napa? Nikmat Allah. Tapi ra iso nangis. Ya sombong kaya ora duwe napa? Dosa. Nangis tengah-tengah wae. Nak riwayate Abu Nu'aim Al-Asfihani tengene kitab Khilyatil Auliya niku lebih ekstrem lagi. Inna min khiyari ummati fi ma nabbani al-mala'ul a'la kauman yadhaguna jahron min saati rahmatillah. Ketika Nabi, aku diceritani umatku pilihan. Sing nyritani aku iku
al-malaul a'la, alam langit memberitahu saya bahwa umatku pilihan adalah sing yashabuna jahron min saati rahmatillah. Jadi nak guyu ku ganteng. Iki cara kula njen ngoten, terutama kalau kita di depan. Piye-piye wong guyu ku ngesankan kita ini enggak ada apa-apa. Jadi ngesankan kita ini napa? Enggak ada. Lho kula niku wis tenan merenggut. Kadang kula nak teng omah ya. Tangi turu terus badhe nopo-nopo misalnya bege ngopi, LPG teh terus badhe wudu, kadang tampungan teh, kadang-kadang ngepen gremeng tapi kayak tangan-tangannya kabeh ya kersane pangeran nang gremeng. Pangeran mesti pirsa lho. Masalahnya kan pangeran mesti pirsa. Akhirnya apa gremeng ra gitu. Ya wis. Anjen pun bakat wali dadi ora gremeng. Apa iku ra bakat wali gremeng. Bojo diamu wong wedok ora rohae wong lanang. Lha kok ora rohae pangeran. Aneh-aneh. Mulane kula suwun dadi wali ku gampang. Wali ku kasih pangeran gampang. Ora kudu wali papan atas kok Abdul Qadir, papan-papan ringan sementing niku daftar riyen ya napa mengke kapan-kapan ada ATC sementing napa daftar riyen. Iku carane nggih wau, ini sirahus sodri napa? Napa ini sirahus sodri. Kalau beri beberapa contoh, caranya jadi wali, cara ulama. Ada seorang habib alim wali, jadi dia tanya, Bib, saya ini orang alim, Bib saya ini dulu kaya. Setelah kaya, sekarang saya jadi miskin. Dan teman-teman saya itu kurang ajar semua. Ketika saya kaya, sering main ke saya. Tapi setelah miskin, mereka nggak ada yang ke saya. Itu kan kurang ajar. Ketika saya kaya didolani, ketika saya miskin, enggak. Dari habib itu, wah itu bagus, itu sunatullah yang bagus. Lah kok iso bagus sih? Lah nek dia melarat terus kancamu dolan terus melarat malah wadimu konangan to bagus kan. Misale pas dia melarat kancam dolan, dia malah tersiksa iso nyuguh teh. Kadang konangan pas wis ditabek wong. Ah bagus lah pas melarat dolan. Malah koyo opo nek pas melarat kancam tetep dolan. Lha nggih to misale rugen sugih tak dolani bareng melarat tak dolani pas golek rasa kan malah isin. Mendingan ra didolani ora konangan konco. Akhirnya iya juga. Itu pokoknya diwalik terus kabeh apa hikmah. Imam Syafi'i tahu dilakoni ngono. Imam Syafi'i ngendikan, santri ini meninggal nggih. Sebagian setelah itu enggak nerima. Ketika di depan Imam Syafi'i kesannya mereka enggak nggih, bareng mulai gremeng. Menurut saya pendapat beliau itu enggak rasional. Ya kayak caca saiki. Ada omong kiai kan enggak nggih bariku. Kiai itu kurang wawasan. Nang Jakarta kok dipandang kayak tidak Jakarta itu harus kebinekaan, harus komentari macam-macam lah. Jadi Imam Syafi'i malah guyu ngakak-ngakak. Bagus lah nak ngarep rawan yang ngrasani ning jogo ngrasani. Berarti itu kan munafik ya Imam Syafi'i. Tidak ada munafik, berarti sangat karismatik. Sing gedhe ngaku ning ngarep rawani. Jadi ditanggapi aneh, enteng. Mulane nek di bojo ning ngarep nurut, ning jogo ora nurut, berarti ada karismatik. Nyatane bojomu rapati seneng ning ngarepmu ora wah. Berarti Anda berkarisma. Anda apa? Lah Imam Syafi'i diprovokasi. Murid Anda tadi itu munafik di depan Anda enggak nggih ning jowo. Wani. Jadi Imam Syafi'i baguslah berarti aku karismatik. Buktine nek ngarepku ora. Bagus aku berarti jadi wibawa. Jadi orang melihat di situ dikhianati ya enteng. Karena tadi untuk menjaga syukur, untuk menjaga nopo? Menjaga nopo? Syukur. Nah saniki mboten tiyang syukur ki aneh. Kandhani tiyang niku mboten seneng jenengan ngono. Rasa ngaku alasane opo? Lha kowe iku menungso, kesalahan madhe ora seneng kowe iku ora usah alasan. Barang karuan kok. Itu kan ujug. Tanggari jenengan ora seneng jenengan ngene-ngene. Salah kok opo nganti ra disenengi ndekne. Lho kok ora salah iku sapa ndor? Mestine yo tanggari jenengan rasane bagus lah normal iku. Padha yo ora seneng ndekne. Malah gampang kok repot senengane kok napa? Senengane kok repot. Kowe iki terus niki niati sebar kula tak maca kenangan kula tak maca Bukhari mun dirungokno. Mun dirungokno mawon ben sekali-kali sampean roh hadis mi'raj sing versi ulama. Ben ora versi mubalek ya barbar. Ya tapi kadang ya bener kadang ya kadang ngono iku. Kalau macam mawon nggih bentuk baru kayak teks Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Niki teks teng Bukhari. Zikrul ahadits al-waridah fil Isra.
Qala Imam Abu Abdillah Al-Bukhari haddatsani Abdul Aziz bin Abdillah haddatsana Sulaiman wa Ibnu Bilal Ansari bin Abdillah qala sami'tu Anas bin Malik yaqulu lailata usriya bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min Masjidil Ka'bah. Innahu ja'u salah satu nafarin qabla ayyuha ilaihi wa huwa na'imun fil Masjidil Haram. Qala awaluhum ayyuhum huwa faqala awsatuhum huwa khairuhum faqala akhiruhum hudu khairuhum fakana tilkal layla falam yarahum hatta atau lailatan ukhra fima yara qalbu wa yanamu ainu wa la yanamu qalbu wa kadzalika al anbiya utanamu ainuhum wa la tanamu qulubuhum falam yukallimuhu hatta yahtamiluhu fawadauhu itabi zamzam fatawalla minhum Jibril fasaqqa Jibril ma baina nahrihi ila lubbatihi lubbah niku nganti ngisore udel niku hatta faraqo iki utawi napa nggih pokoke ngoten niku menapa ngisore dodo sing napa cekungan niku hatta faraqo min sadrihi wa jawfihi fa ghasala min ma'i zamzam biadihi hatta angqa jawfa. Terus ini kita versi Imam Bukhari, beliau netral saja secara riwayat, pokoknya Nabi itu diisrokan, dimerahkan. Kalaupun beliau dalam keadaan tidur, kata beliau wa kadzalika lambiya tanamu a'iruhum tapi wala tanamu nopo qulubuhum. Tapi kita mengikuti mazhab mayoritas ahli sunnah yang meyakini Nabi itu Isra Mi'raj itu biru hili wajah. Tapi kalaupun kamu meyakini mazhab yang biru hili itu tidak masalah karena tadi wa kadzalika al-anbiya tanamu napa ayyuhum wala tanamu napa qulubuhum. Kados niku to napa. Nabi Ibrahim seperti ya bunaya inni ara fil manami anni asfahuka fanzur pada. Makanya kita ini harus punya tradisi ulama ya. Punya tradisi ulama itu begini ya. Kadang-kadang kita ini ngendikan begini itu terus ditentang. Bagaimana mungkin seserius itu hanya lewat tidur. Kalau lewat tidur kan kesannya itu kayak ada wahyu. Itu salah besar dalam tradisi agama. Kalaupun lewat tidur itu tidak masalah. Asal dia nabi tidak masalah. Karena tadi Nabi Ibrahim ketika dapat wahyu untuk menyembelih putranya itu jelas ya bunaya inni aro fil manami anni asbauka. Itu menjadi perintah padahal hanya fil manam hanya dalam lewat apa? Mimpi. Paham ya? Makanya Anda harus punya tradisi ulama. Kalau sudah kaidahnya Nabi itu fil yaqodo, fil yanam, fil manam itu alat dari jatin wahidah itu sama baik saat apa? Terjaga maupun saat tidur itu alat dari jatin apa? Wahidah. Karena ru'yal anbiya wahyun. Mimpinya Nabi adalah wahyu jelas. Misalnya tentang Fathu Makkah. Wah jelas Fathu Makkah pun Nabi gak langsung Jibril bilang laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haqq la tadkhulunal masjidal haram. Itu lewat mimpi apa wahyu langsung? Mimpi. Jadi itu gak masalah. Kita ulang lagi itu gak apa. Meskipun kita punya pilihan mazhab bahwa kejadian itu adalah yakodotan melek dan biruhihi wajah. Tapi kalau Anda baca teks-teks hadis kok ada yang misalnya ada riwayat yang fil manam itu jangan anggap problem, itu sama-sama gak masalah. Asal nabi loh, asal apa? Nara nabi itu melek masalah. Saya punya pendapat ini secara sadar. Masih gue sadar, gue tetap melingkar. Masih pendapatmu sadar, ya tetap gue keliru. Desainnya desain apa? Nah Nabi ini buat turu kok bener. Desainnya desain apa? Bener. Sumama dobi fisama. Faidan dua binarin ator ali kosron min dulu'in wa jabar jadid. Fator bagiati faidan dua miskun asfar. Fatola ma'alaya jibrikol hadal kosar alladhi khobba'ahu laka rabbuka. Di antara yang dimengertikan Nabi adalah Kausar. Suma koro jadi sama isalnya. Maqalatil malaikatu lagu misal dari. Kama qalat
Maqalat lahu al malaikatul ula man hadza qala Jibril qala wa man ma'aka qala Muhammad. Qalu wa qad isa ilahi qala qad na'am. Malaikat langit itu yo kadu. Malaikat Jibril ketua tak kok. Tok itu sapa? Aku Jibril. Bareng sapa? Bareng Muhammad. Untuk tugas tapi kok buka yo. Ya integrasi barang. Jadi integrasi itu tradisi malaikat bukan polisi tok terus. Integrasi kunane kuno. Qalu marhaban bihi wa ahla. Kemudian disambut marhaban bihi wa ahla. Suma arajabi sama isalisa faqalu lahu misama qalatil ula wa saniyah. Suma arajabi sama irofia. Mun kula waca mawon nggih untuk baru kayak gitu. Faqalu lahu misal dalik. Suma arajabi itu urijabi sama ilkhamisah faqalu lahu misal dalik. Suma urijabi sama isalisa faqalu lahu misal dalik. Suma urijabi sama isabia faqalu lahu misal dalik. Nah ini terus. Mohon ini Isra Mi'raj. Kullu sama'in fiha anbiya'u qad sama'u. Fawaitu minhum Idrisa fis saniyah wa Harun fil rabi'ah wa akhar fil khamisah. Lam akhfat isma. Wa Ibrahim fis sadisah. Ini mulai keren. Wa sing langit ke-6 itu wa Musa bisa ya. Kitab diri kalamillahi ta'ala. Mohon ini mulai cerita, jadi wong hasud itu ya oleh agak sikit-sikit. Nabi Musa itu mohon di langit kelas paling atas. Nah menurut riwayat ini langit ke-7. Mohon sama anak riwayat ini mohon sementara. Sama di kitab beliau ya kamu. Wong ini adu ngalim mau tahu ini biasa. Itu sama gue bantah bagi kitab primbon ini kitab-kitab kenal pada kitab primbon. Niki kitab Tafsir Ibnu Katsir tapi mengutip kitab Bukhari. Tapi mun kula cek teng kitab Bukhari asline teng kitab Tauhid kalian kitab Sifatin Nubuwah. Kula nu bae kitab lain kadang ora percaya tak cek asline. Mergo kadang salah cek tak macam-macam. Kemudian kitab sampean virtual malah enggak meyakinkan. Wong kula sing kitab cetakan kula cek asline. Bon ya Nabi Musa nak menurut cerita niki teng langit ke 7. Contoh misalnya DDE. Barang-barang Nabi Muhammad itu terbang langkai ini. Mana patut oleh si Fakola Musa Rabbi lam azunna ayyurfa alayya ahad. Ya Allah ini gimana ini? Mulai dulu saya tidak pernah ngira ada orang yang bisa terbang di atas saya. Nabi Bani Israel gak terima dan orang. Mulai kira terima aku ngalim ya oleh wah niru Nabi Musa. Ya niru Bani Ramo. Mustafa Bani Israel. Berangkali orang pakar. Jadi dari Nabi Musa Rabbi lam azunna ayyurfa alayya hadir. Tak ada pernah ngira ada orang bisa terbang di atas saya. Semua alabi pokok dari bima la ya'lamuhu illallah ta'ala. Dia terbang mana? Bima la hatta ja'a sidratal muntaha. Paham ya? Wa janal jabbar Rabbul Izzah fatadalla. Hatta kana min luqaba kausaini napa? Awat, fawahawu ilaihi fi mayuha khamsina sholatan ala ummatika kulla yaumin wa lailatin. Bon, itu kalau hasil akhirnya kan nanti ketemu pangeran terus dikai wahyu, pinten, 50 sholat, 50 sholat atau 50 rakaat, 50 rakaat, karena 50 sholat, satu sholatnya 4 rakaat, tak papat peng, saya terus sofa Bani Israel kita mau paham, 50 sholat atau 50 rakaat. Apa saya ketolak? Saya ketolak atau saya keterokat? Ya udah orang itu. Ya sama nabi, ayo saya ketolak atau saya keterokat? Nah sholatnya kita gitu, itulah. Itulah. Sholat imam waktu kita gitu. Tidak, itulah sih. Subuh loro, saya masih tunggu itu naik tuh. Nah masih tunggu. Subuh loro, duhur. Berarti gitu. 6 terus asar papat berarti berapa? Umar 6 tak bapak berdosa terus maghrib telu 13 bisa papat iya itulah yakin ini matematika rekso, kan ciri utama ahli swarga itu goblok. Jadi ini gue mau goblok modelnya. Kan orang terhadis aksaru ahli jannah al-bulhu. Kayaknya berdiri swarga itu goblok.
Akhirnya wong bebo nopo. Itu ora goblok ngene iku, penemenan ya. Oh, 6 tak apa-apa deh. Tapi wong goblok itu wong ra iso matematika jane pinter. Kok ngerti nak angel terus belajar itu. Kalau ada aku agar orang belajar itu matematika terus malas belajar itu jadi terus ngerti angel dilakoni. Itu jadi apa? Jadi Mustafa ya nopo. Pinter. Wis mojo. Jadi dari Nabi Musa gak terima. Summa habatu bi hatta balahu Musa. Fasta balahu Musa. Faqala ya Muhammad mada ahida ilaika rabbuka. Fasta balahu kaji Nabi barang kemedun dan Nabi Musa disita. Lese tak takok itu kan apa kowe. Mergo Nabi ne bani napa? Wis gawe. Jadi qala ya ahida ilayya khamsina sholatan. Aku sulayomin walilat. Aku dikongkon sholat, umatku kon sholat ping 50. 50 sholat yang ojo enteng. Qala Nabi Musa inna ummataka la tastati'u dzalik. Farsi falyuqif angka rabbuka wa anhu. Ya Nabi Musa juga ya. Umatku ora kuat menawa umat balik. Jadi wong iku nak nabi mletel lagi cek bener. Umpama Nabi Musa gak mlete sholat iso. Mletene wae umatku ora kuat apa meneh. Umat jadi ukur umat. Nabi ora bantah, umatku beda ora ono oleh. Jadi Nabi ku ya ora terus mlete. Oh, umat saya beda ya ora. Piye Nabi Musa senior ya. Nurut ben apa? Nurut. Mulane ge sing akhlak Nabi ku bantah Nabi Musa ya mental ora bantah-bantah. Kita beda ya ora. Akhirnya balik. Faltafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Jibril karena uyat tasiru bidzalika. Fa asyara Jibril an'am bin sita. Jadi Nabi akhirnya melengak dan Jibril, beliau minta petunjuk Jibril. Terus Jibril gawe isyarat wis tak karepmu an'am bin sita. Ya enggak masalah, Nabi yo keringanan pangeran enggak masalah. Fa ala bilal jadi nunjukno nak manja be pangeran penting meskipun Tuhan itu sangat-sangat wibawa. Ketika kita manja, mesti kongkon bantah takok. Gusti kok seket, kita ini umat lo betul kuat. Ternyata pangeran itu senang. Mana dia manjanya pangeran ya oleh. Gusti masuk pulau pun di suara pun kena amat berat-berat. Terus bocor cetok tak ulang ampun. Bukso ngono itu dino mau kadang-kadang ngomong. Yes, ngono aja penting sing gampang kan. Akhirnya balik awal itu, kaji Nabi terbang malih teng pangeran. Ya, lewat isarai sinten Jibril pertama Nabi Musa terus Jibril. Faqala wa fi makani ya rabbi khaffif anna fa inna ummati la tastati'u dzalik. Fa wa do'adu asra sholawatin sumaroja ila Musa fahtabasan salam yazal tak terusé Nabi Musa terus sampai ya Muhammad tak terusé bahwa walhasil akhirnya nganti 5 terus ora iso ditawar terus kulo dalika yaltaf itu Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Jibril liyastashira alaihi wala yakrahu dzalika Jibril. Ini penting ya. Ini mungkin yang sama tidak pernah dengar ya dari orang-orang. Jadi Nabi setiap kali diusuli Nabi Musa niku minta konfirmasi sama Nabi Jibril dan setiap itu juga Jibril tidak menolak atau mendukung kalau Nabi minta keringanan sama Allah Subhanahu. Itu ngendikan ulama, artinya Jibril yang sangat dekat dengan Allah itu tahu betul bahwa minta keringanan itu Allah nggak masalah. Orang jaga ngelama, orang jaga balik itu. Paham gitu. Terus Allah, Jibril kan sangat dekat dengan Allah. Itu ketika dimintai pendapat apakah saya perlu minta keringanan, itu Jibril selalu mendukung wala yakrahu dzalika Jibril. Hanya itu nggak masalah. Itu nunjukno saking rahmane Allah. Dia nunjukno saking Allah. Rahman itu Allah yang dikenal Jibril sangat-sangat Rahman sehingga perintahnya pun minta diskon gak masalah orang kok itu cukup aja diskon pengiran aku bolak-balik diskon ditendang gak ada seperti itu mana masih paham ya paham terang-terang masih ya gue itu paham repot akhirnya bareng jaluk keterusan keseringan terus ya Muhammad qala labbaika rabbi wa sa'dak qala innahu la yugaddarul qawlu ladayya. Sudah ini terakhir
kama faratu 'alaika fi ummil kitab fa kullu hasanatin bi asyri amsaliyah. Tetap bayya khamsuna fi ummil kitab wa ya khamsun 'alaika. Iki eling-eling. Ngendikane Allah iku unik. Ngene Mas Muhammad ya, kowe saiki salat iku mau 5 wae 5 waktu. Tapi tulisanku nek mahfud tetep 50. Tapi kowe tetep nglakoni mau 5, iku padha wae. Mergo al hasanah di asyri amsaliyah. Ternyata pangeran mulai awal muni 50 itu mau godho tok, kualitasnya 50. Tapi kok kenae 5. Pangeran yo beda bareng. Jadi iki lho kula maca takbir iki. Kama faratu 'alaika fi ummil kitab, faqulu hasanatin bi asyri amsaliyah. Berarti bayya khamsun. Ya kan kalau satu sholat sama dengan 10 kan bayya khamsun. 5 kali berapa? 10 berapa? Cekat ya? Ya cekat. Jadi pinter tadi. Kalau nak pinter ya film itu pasalah dinyak pas pinter lagi. Bayya khamsuna bi ummil kitab, bayya khamsun 'alaika. Faraja ila Musa, wis karek 5 itu faraja ila Musa faqala kaifa. Ya faqala khaffafa anni kada. Fakulu hasaratin bi asyam qala Musa qawwa. Ya laqad niki ikhtabatu Bani Israil satu usen niku. Aku wis nguji Bani Israil akhire ra kuat. Farji ila rabbika falyukhaffif anka aidan. Terus faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Musa wallahi istahyaitu min rabbi. Aku kon mudhun munggah jaruk ruksa iki izin. Jadi mergo saya 5, padahal tadi pangeran itu 5. Lah karek 5 yo nyuto ora terus radito. Radito ono napa? Radito ono. Ini terus komentar Ibnu Katsir ngeten. Qol wastai qadha wa huwa fil masjidil haram. Hakada faqal Bukhari fi kitab tauhid. Warwahu fi sifatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus ini begini menurut saya sangat prinsip ya. Jadi saya mengertikan dengan karena selama ini orang-orang Wahabi itu sidik-sidik berdalil hadis sahih. Kita yang aswaja ala Indonesia biasanya pakai kitab-kitab kayak macam-macam lah, kitab macam-macam. Terus kita ini sering kalah karena yang di hadis sahih misalnya seperti tadi lebih mendekati itu fil manam. Kalau yang di kitab-kitab kita yakin itu ya kodotan, melek dan biruhihi wajah. Nah saya pastikan itu enggak masalah bagi kita. Makanya kalau suwun jenengan mulane kudu hafal Quran, orang yang anut sing hafal Quran, anut sing paham. Kalaupun itu fil manam itu tidak masalah. Karena ketika Nabi Ibrahim diminta menyembelih putranya, atau jelas ayatnya ya bunayya inni ara fil manami anni attahuka. Saya mimpi dalam tidur. Itu sudah cukup untuk menjadi wahyu. Asal Nabi loh. Asal apa? Itu adalah ini ara. Artinya kalau ada hadis sahih yang kesannya atau menurut dohir teksnya itu kok fil manam, itu tidak masalah bagi kita karena ru'yal anbiya wahyu, karena mimpinya Nabi adalah wahyu. Ini penting kalau aturakan karena sekarang itu banyak orang-orang yang enggak menguasai ilmu hadis sampan. Itu kalau iya begitu. Apalagi teks-teks hadis itu ditulis itu berdasar bahasa zaman itu. Mungkin kita sudah tidak mengenali bahasa itu lagi. Dan ini masalah bagi ilmu ya, bagi kita. Misalnya begini. Makruh itu haram apa halal? Tidak makruh. Misalnya rokok makruh itu haram apa halal? Halal kan? Karena makruh itu kalau dalam istilah fikih itu di bawah apa? Haram. Jadi sesuatu yang pelarangannya enggak jelas itu disebut apa? Makruh. Kalau pelarangannya jelas, haram. Tapi itu bahasa setelah 300 tahun Hijriah. Dulu makruh itu ya seru. Jika kalau ada bahasa hadis karya Rasulullah kaza itu ya lebih dari haram. Karena misalnya kita ngaji wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Itu coba kamu terjemah. Walakinna wa habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Berarti kafir hukumnya makruh tak haram. Makruh nek ayat iku kafir hukumnya
makro. Berarti makro itu orang haram. Kafir orang haram buyute. Jadi ada bahasa di mana makro itu malah di atas. Ada periode makro itu di atas apa? Haram. Paham ya? Amin. Bonus pokoknya ngoten gitu. Niku jadi pokoknya kalau luruskan kita sebagai ahli sunnah wal jamaah kudu yakin nak nabi niku mi'raj biruhihi wa jasadi dan yabodotan lama-lama nih yabodotan lama-lama. Boleh yakin gitu. Kalau ada teks yang seperti itu, wow nih, anggap mawon, wow itu gak masalah. Kalaupun iya gak masalah karena ru'yal anbiya nopo. Ru'yal anbiya wahyu. Nah, ini kalau waca mbon ini spesial karena malam 27 Rejab iki kalau waca pesan-pesan Nabi ning bab nopo. Iki bab nopo niku sifatin Nabi. Terus Imam Bukhari menulis Isra Mi'raj dibarengkan bab sifatin Nabi. Termasuk Dala Ibnu Nubuwah. Ya napa? Dala Ibnu Nubuwah. Tenggene masjid putih ini, masjid biru ini, tenggene Turki Konstantinopel. Niku menulis teks di kitab Bukhari. Imam Bukhari itu sekitar tahun 200 Hijriah. Niku menulis dengan PD-nya bahwa Konstantinopel latak takunal Konstantiniyah. Saat itu ya hanya diriwayatkan hadis sahih dengan akurasi riwayat yang baik. Tapi zaman itu Turki, Konstantinopel itu belum dikuasai Islam. Setelah 600 tahun ternyata benar-benar dikuasai Islam dengan Pangeran Sinten Fatih. Makanya di sana itu disebut Masjid Nabawi Al-Fatih, tapi terkenal Masjid Nabawi biru. Itu ya tenang mau Imam Bukhari macam kurang nyata. Mereka agar riwayatnya sahih, akurasinya bagus ya diriwayatkan meskipun zaman itu belum nopo terjadi. Nah sekarang zaman akhir fitnah kata macam-macam nih resep zaman akhir Pulau Wadonan. Sarawi ini, Imam Bukhari itu periode sekitar tahun 200 Hijriah. Pokoknya angkatannya murid Imam Syafi'i, tapi beliau menang Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i senior, Imam Bukhari nopo junior. Sama-sama pernah ngaji Imam Waqi bin Jarrah. Haddatsana Abdul Aziz. Qala haddatsana Ibrahim an Shalih bin Hisan Ali bin Syihab. Ibnu Syihab gurune Imam Malik. Terus Imam Malik nanti arine ngoten ngaji ya lagi Ibnu Syihab. Ibnu Syihab ngaji saking Sa'id bin Musayyab. Wa fi Salamah bin Abdurrahman. An-Nabawi radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngaten ya. Satakunu fitanun. Al-qa'idu fiha khairun minal maqa'id. Wal qa'im fiya khairum minal masyi wal masyi fiya khairum minas sa'i. Bisa takun bakal ana pokitanen pira-pira fitnah. Sing alqa itu wong sing lungguh, sing pasif, manane dulu sing pasif gak ngambil sikap. Fiya ing dalam fitnah iku khairun luwe apik minal qa'imi timbang sing melok-melok. Melok-melok sing ngurmati tenanan lho. Wal qaimu sing melok-melok fiya ing dalam fitnah iku khairun luwe apik minal masyi timbang sing mlaku. Maksudnya ngadeg tok itu luwih apik timbang sing mlaku menuju fitnah. Mlaku berarti lon-lon. Lawal masih sing mlaku dia dalam fitnah koron luwih apik minasai timbang sing mlaku. Sing mlaku tok lon-lon luwih apik timbang sing semangat. Wa man yusyrik laha tasrifu. Wa man disapane wong yusyrik iku margi saka man lara maring fitnah. Tasrifu mongko mendekat apa fitnah ku enak. Iki teng riwayat teng kitab Sifatin Nubuwah. Waman desapane wong wajah iku metuki sapa man maljaan ing nggon miring. Utawa nggon delik cara iki ora makane nggon delik au ma'adzan utawa nggon apa mus ma'adzan iku nggon banter iku nggon apa berlindung.
fal yakut mongko gede berlindung sapa wong bihi lawan al-ma'ad. Terus wa'ani disiapin haddatani Abu Bakar bin Harith an Abdurrahman bin Muti bin Aswad an Nofel bin Ma'awiyah bisa hadis ya Hurairah illa an Abu Bakr Yazid illa an Abu Bakr Yazid minas sholat umat pada nama watarowol pada nama wataro ahla wa ma'al. Mungkin kalau terangkan ya masalah zaman akhir ya. Fitnah itu kan macam-macam. Setiap tidak melakukan perintah Allah disebut nama fitnah. Ya disebut nama. Nah itu dawuh Nabi. Kowe nak melok-melok. Nak ana fitnah iku wong sing lungguh luwih apik tinimbang sing ngadeg. Manane sing ora melok-melok. Misale ngaten nggih, ana isu. Gus, kula nggih bolak-balik terus. Kabare Zaid iku udah meniki. Mosok tenang, dia mulai mosok tenang berarti kowe melok-melok fitnah. Yang bener ya seorang Gus kabarnya Zaid ini udah meninggi ya saya butuh jawab alhamdulillah aja kabar biar dewi orang ya berarti kabar aku rawat sini ya rawat sini orang kusuk sini apa biar sopoai berarti kemarin karena tadi kalau betul Zaid itu zino kue orang wong sing dipasrai ngurusi nopo. Nah ora kowe mitnah, umpama iya kowe ora wajib wong sing ngurusi pinten. Ya. Makanya ketika Mahid ngaku zina ke Kanjeng Nabi, ya Rasulullah tohirni, saya ini sucikan. Kenapa ya Mahid? Karena tak pernah zina. Jadi Nabi malah lucu. Api aplikasi ya Mahid, akalam cek waras, persis waras. Jadi Nabi tak boleh pertama itu, akalam di waras. Arodoan, akhirnya Mahid mulai. Baru mulai kita kono tangga-tangga di Nabi. Ma'is rontok. Lho Nabi ki waras. Mergo Nabi ku cek kepengin nak Ma'is gak ngaku. Karena Nabi tidak ingin masuk dalam nopo. Kalau nunggu saya tenang, dia lagi bangun sama bapak. Ada ya biasalah dia gede karena gosip-gosip. Misalnya diceritani tiang, bicara gosip diceritani tiang. Dia cerita tiang mesti dikeguyon. Misalnya diberi gosip, bang, tiang itu ngeten-ngeten. Sopo? Tiang itu ngeten-ngeten. Mesti dikeguyon. Tenang nih. Mesti dikeguyon. Kalau dulu tuh gak paham. Kenapa ada gosip? Kiai-kiai besar itu kan mesti sering mendengar, maksudnya sering mendengar gosip. Kenapa kok mesti dikeguyon? Dulu saya juga paham kok. Seserius itu kok digawe. Ternyata hikmahnya adalah dengan dikeguyon. Jadi sesuatu yang serius, yang potensi jadi fitnah. Tafriqah binal muslimin yang memecah belah orang nopo Islam menjadi tidak terjadi karena semuanya ditanggapi dengan nopo guyon. Makanya tadi lagi-lagi orang guyon itu min khiyari umat termasuk kaum pilihan. Lalu dia misalnya, wah Jakarta pimpin wong kafir, repot, wah barang dia, pimpin wong wahabi repot, pimpin kue iso ya tambah repot, pimpin wong kafir gak gelem wahabi. Pimpin kue, aku ya orang kafir sopo sini, ya orang masih ngagep kue. Sebenarnya terang ono Jakarta dia gila, Indonesia yo dia gila. Cuma ada haram itu haram. Pimpin orang kafir hukumnya dia, namun sampai mayoritas itu haram. Rokok jauh, kok dunia rusak. Bisa orang Fir'aun dunia rusak pokoknya. Indonesia kalau ngelola PKI orang rusak, jajah Belanda, Portugal, karena Allah juga ya tetap kecangkok. Kok apa? Dia biasa malu. Ini kenangan pulau tanggal 17. Pulau nu banyak panik tenang karena saya ngalami sesuatu lah mungkin tidak perlu saya ceritakan. Yang jelas pulau suwon sangat teks yang tenggene hadis sahih. Itu kamu harus mengikuti ahwal ulama. Ini tadi malam kalau tidak terlalu ngisi ngaji tentang kajian gitu. Teks yang ada di hadis sahih, kamu harus mengikuti ahwal ulama. Ahwal ulama itu perilaku guru-guru kita yang alim, meskipun itu beda dengan teks. Bukan karena kita menentang teks, tapi mulai dulu teks itu sesuatu yang harus diperlakukan dengan ahwal. Ahwal itu perilaku atau mindset atau ya apa saja. Saya contohkan itu teks di Bajuri, sama melihat semua yang bisa baca kitab lihat nanti. Di Bajuri ada keterangan mendatangi walimatul urus itu wajib bapak sunnah, tidak sama jauh saja. Wajibnya.
Itu pasti di sana dijelaskan jika di walimah tidak terjadi keharaman. Dan di situ dicontohkan tahsilatir rijal wanita. Nah sekarang resepsi sekarang itu lanang wedok kumpul. Dan jika terjadi ikhtilatul rijal wanita maka haram mendatangi resepsi. Itu semua guru kita baca tadi itu, semua keluarga kita yang alim baca itu. Tapi setahu saya Mbah Mun ya datang ke resepsi, padahal orang-orang udah kumpul, baca hal ya datang. Orang-orang alim setahu kita ya datang. Padahal mereka baca teks itu. Berarti ada teks, ada ahwalil ulama. Berarti ada teks, ada ahwalil ulama. Dan setiap kita tanya, kenapa mau tetap datang? Alasannya gampang. Sing haram ora kok lanang wedok kumpul tok, medhot silaturahim itu yo. Mergo kena ora teko dadi uring-uringan dianggap anti keluarga, anti silaturahim. Artinya teks yang di kita itu tidak mewakili semua kebutuhan kita terhadap agama ini, karena yang dilihatkan adalah sisi ikhtilatul rijal wan nisa itu haram. Tapi sebetulnya kita punya khazanah ilmu yang banyak. Di antara keharaman adalah penyebab qat'ur rahim, yaitu kalau kita tidak datang malah terjadi qat'ur rahim. Paham belum Mas? Makanya ada aqwalul ulama, ya ada aqwalil ulama. Paham ya? Jadi ada akwal, ada nomor akwal. Ini penting ulang-ulangan mergi saat ini tiap itu gara-gara kembali ke pemurnian Quran gak hadis terus mau ngocok pesok, gak nganggu guru, gak nganggu master, yo kacau. Karena kalau kita orang kaji nabi ngedikan, wong kok gak bilang ngusap sirai jayatin ini terus kayak ngusap tok orang tahu sudah ngomong. Aku kabeh ulama itu penting anu sapi sangune ada wae. Sono prosesi mengusap anak nopo. Lah nek ora ditek yo pangeran modal pala takul lahuma ufid. Kena be wong tamu aja muni kok. Wah aku muni jancuk Gus. Wah. Gua nak ora waras tuh aja nemen-nemen. Ya kok anak mau ngelarang muni ufid. Lah kula kok tenan ufid kok tenan ati kula muni kula kakekane jancuk. Itu bukti bahwa teks itu harus diperlakukan dengan akwalin ulama. Karena kalau menurut teks itu hanya bilang salah takullah rumah. Jadi ini penting saya peringatkan. Ya, saya ini ngaji lama sekali. Ini tak hadis binikmat saya ini sana kiai, baik proyek kiai. Ini kemauan sering dipeseni bapak. Karena tadi kalau kita pakai teks terus, itu ya seperti itu. Dulu tuh biasa sahabat nggak seperti teks Nabi, karena ya Nabi itu teks itu kan terbatas. Tapi bukan berarti kita ada percaya teks, kita tentu percaya teks. Tapi memperlakukannya itu dengan ahwalil ulama, memperlakukan teks itu dengan ahwalil ulama. Contoh yang gampang itu juga oke. Sekarang sama tak bedai. Sama kalau zakat itu pakai beras apa pakai kurma? Enggak sama zakat. Pakai beras. Padahal semua teks tasok dakwah Rasulullah so'an min tamrin atau so'an min akidin. Nabi itu kalau malam lebaran sodako satu sok kurma atau satu sok susu kering. Kok gue nak zakat fitrah beras gak sah pakai kurma. Habis ulama semua kata tamron diganti kut. Niku makanan apa? Terus Nabi ngendikan misalnya ini, tasok daku walau firsana saten itu sodako senajan itu sampile wedus. Coba. Wong sing di sebelah titik, Nabi kan ngendikan cowe sodako senajan itu sikil wedus. Lalu ke sebelah titik, kalau sodako sikil wedus beda. Karena orang Arab adatnya Kemayoran pakai sampai jika sikil sampai. Nanti karena setiap Indonesia yang mending ngelejong sodako senajan itu sikil titik, di sebelah titik mesti sikile yo. Jadi ini bukti bahwa teks itu harus diperlakukan dengan ahwal ulama. Seorang lagi teks itu harus diperlakukan dengan ahwal ulama. Sehingga misalnya ada teks Nabi itu mi'raj fil manam, ya tidak masalah karena hakikatnya Nabi tidak pernah tidur. Sehingga yang dalam hadis disebut manam, fa'innal anbiya tanamu a'iruhum wala tanamu qulubuhum. Karena Nabi kalaupun matanya kelihatan tidur, hakikatnya hatinya tidak pernah. Jadi ini yang perlu saya peringatkan. Jadi jangan memperlakukan teks kemudian Anda tercerabut dari ahwal ulama. Nak nuruti teks wow. Ya nak nuruti teks wow.
rusak sirai Yasin. Terus kowe dewe nabi ora mempersudah kon rusak sampai sapi. Dari Yasin, Pak Yai ini kelainan, ketemu aku merusak dan atau ngedek duit kok ngomong. Itu bukti bahwa betapa pentingnya ngaji sama ulama. Karena kalau nggak ngaji sama entek, mau mereka terjemah malah kasus menaik. Mau terjemah Quran itu jadi mufti. Aku yang mau tafsir ngali jumlah kitab WRAPD jadi mufti, kalau mau terjemah jadi nopo. Nanti bingung belum ngomong fatwa ini. Itu tambah doa, tambah goblok, tambah doa, tambah goblok. Berapa tambah apa? Tambah doa, tambah apa? Goblok, tambah doa, tambah goblok. Karena kalau ulama itu tahu logika agama itu tahu sekali kalau ulama. Bukan karena apa-apa ya, karena mereka pengalaman sekali. Pengalaman sekali. Pengalaman memperlakukan apa? Pengalaman memperlakukan apa? Misalnya begini, sama saya tanya, ini yang perdebatannya Imam Syafi'i. Kalau Nabi memerintahkan sesuatu itu harus dituruti apa enggak? Rata-rata orang awam bilang iya, karena itu perintah Nabi, oke. Tapi kata Imam Syafi'i ada juga begitu, enggak loh. Nak perintah ba'dal haram, maka perintah itu hanya keibahah, hanya boleh, bukan harus dilakukan. Misalnya begini, sama saya tanya, kalau orang sedang ihram, itu boleh nggak berburu hewan? Nggak boleh kan? Setelah halal, boleh. Dan itu redaksinya di Quran, wa idza halaltum fastodu. Kalau sudah halal maka berburulah. Terus gue nak berihram terus pelayan boleh hitam. Ya ada seperti itu. Maknanya setelah kamu ihram selesai, maka menjadi halal berburu. Gak usah kamu terjemah, maka berburulah. Maka kamu kalau tidak berburu, maka haji Anda tidak mabrur. Yuramoneku. Sehingga perintah itu dilihat ada amar ijab, perintah yang mewajibkan, ada amar ibahah. Justru perintah membolehkan. Dari awalnya hanya berstatus boleh. Misalnya gini, makanya jadi wajib teman-teman. Faidah kudiati sholatu fantasiru fil ardi wabtahu min fadillah. Jika kamu setelah selesai sholat, maka fantasiru fil ardi kudulah melayu. Orang boleh bersolat bermayu gak? Mereka pas sholat, orang oleh melayu. Mulai abar sholat, irah mirip, apa-apa terus. Faidah kudiati sholat, fantasiru bersalam langsung melayu. Ini kan bubaran, pengiran rumah tengok-tengok, dosa itu. Quran fantasiru kok malah sil jatuh empat. Ya ngono niku, paham ya? Yo tangno tenan, aku medene kowe gak meyakinkan, mulane kok bolan-balik iki. Ya perintah iku nak badal napa? Badal haram, napa? Badal manhi, perintah badal apa? Manhi. Jadi misalnya pas sholat iki kon tengok-tengok apa kok ora. Pas sholat kan kok oleh pelayan, wis sholat oleh pelayan kan. Nah, berhubung bareng oleh pelayan suwi terus pengiran ngekik diskon. Coba tidak aku biasa sholat. Aku nak sholat iskar ya fantasiru fil ardi. Aku ya nak melaju di bumi. Waktu min fatilah kono nak boleh duit. Terus aku nak bersalam terus melaju terus waktu terus boleh duit. Ya aku tuh ngono. Mana nih kita pas sholat? Aku nak boleh duit. Lah nak bersolat nang boleh. Mana nih nak orang simbol boleh ini nak orang tengok-tengok wae. Paham? Paham? Karena paham kan aku lagi pernah salah belum? Wes malah munifah, orang paham lah munifah. Maksudnya beki mukul, lo paham ya? Orang atau sama aliran berbasalam cuma ayu mereka menuruti perintah. Fantasiru fil ardi. Wiridan orang dari nilai Quran itu jelas berbasalam kami. Ayu untuk dalil fantasiru fil ardi. Waktu berarti aku ngalim ada kitab, wah tahu dia paham kok. Ini dia debutan kok. Ilmu kondisi. Tapi nggak sih ngalim rawani, ngomong lu rawani, rohawa ada kau semeriang. Mau gua balik, bocah-bocah generasi sunni dibantah apa itu bolak-balik, bareng mosok, ini perlu dibantah bolak-balik. Kau bantah, betul atau tidak? Rawani mikir. Jadi ngoten nggih, perintah Allah niku ana perintah ijab kayak waqimus sholat wa zakat. Sekarang sholat itu kan enggak pernah haram, zakat juga enggak pernah haram. Maka kalau perintah berarti menjadi wajib. Tapi kalau sesuatu itu pernah haram, maka perintah itu sekedar mencabut keharaman. Ya mencabut
Tahu saja, orang kalau ikhram nggak boleh pakai minyak, orang kalau ikhram nggak boleh berburu. Setelah ikhram maka boleh berburu. Itu dibilang waidah halal tuh faktodu. Kalau setelah ikhram maka berburu lawan motor kebar ikhram untuk pelayan boleh ikan. Paham maksud? Sholat itu rawleh boleh duit. Sholat kok boleh duit. Sholat kok juga toko kan rawleh. Terus pengeran tapi tak bersolat. Oleh jadi level jatuh di atas sholat tuh fantasi. Tapi orang kok berarti terus wajib bubar atau boleh duit. Tapi ini perintah Allah harus jelas. Jadi aku belum berbeda. Setelahnya dibutuhkan perangkat di sini usul sebagai analisis hukum nopo. Begini juga macam Bismillah misalnya. Bismillah gawe Nabi kan kulo amrin di barin la yustada'ufi bi bismillah bahwa ajizam sebagai ada bahwa aftar barang apik ora diwacana bismillah iku protol sikile kok protol tangane pokoke maksudul barokah gak barokah iku maknane barang apik tapi dawe Fathul Mu'in dawe Fathul Wahab maknane barang apik sing apike iku butuh bismillah kaya kemangan iku apike butuh bismillah. Tapi nak wis apik zati, nak ora ono sanate ora usah maca bismillah. Engko nak kowe ada bismillahirrahmanirrahim, Allahu akbar, Allahu akbar ya kacau. Agar wis apik dhewe, mongko ora usah maca napa. Mergo nak akan maca bismillah suwe-suwe kowe mikir ngene. Bismillah barang apik, mulane bismillah itu. Jadi berbismillah, bismillah. Jadi misalnya ngene Mustafa, Mus. Ayo azan, bismillahirrahmanirrahim. Terus maca nek Bismillah, kenapa Bismillah itu? Bismillah barang apa? Untuk di Bismillahi mengenai. Mereka agar barang apa itu? Bismillah. Ya kacau. Sesuai orang masuk Islam Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Gerakan ya Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu akbar. Wa baca selawat Bismillahirrahmanirrahim. Kabeh itu lah ulama. Meskipun orang hadis barang apik kudu dikawiti bismillah ya apik sing dilakoni ulama. Sampai mangan ya maca bismillah, iki korban maca bismillah. Tapi sak roku ora ono ulama maca bismillah apa tapi nopo. Kasih bismillah terus sampai ruku bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah ala bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim walhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ora ono niku. Senajan to yo barang tapi ra ono tradisine ulama bismillah tapi ya bismillah maca napa tasbih. Makanya saya peringatkan wong aja maca TikTok tapi melihat ahwal ulama, perilaku ulama. Nah, sampai orang pepatah mantal lama bila sekin fasehu setan. Mau belajar apa guru-gurune setan. Malah itu tak selamat tau ngomong gurumu setan. Akhirnya aku kepaksa jadi guru. Mata aku gak kepaksa tapi gue bedari bergurumu gak nopo setan. Mereka tadi pasti kalau orang hanya baca teks tanpa guru akan mengeneralisir semua yang kebaikan pasti dibacakan apa? Belajar Fathul Mu'in. Walau kana kullu khairin tusanu fi basmalah ada dari kailah tasalsul itu mau. Mesti kowe maca bismillah amrun khairun. Berhubung amrun khairun di bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Lalu kita mulai semua kebaikan harus dimulai bismillah. Berhubung baca bismillah saja harus dimulai dengan bismillah. Ya bodoh. Agar apa tahiyat bismillahirrahmanirrahim. Tahiyat mubarakah. Lalu apa itidal bismillahirrahmanirrahim. Rabbana lakal hamdu fis samawati. Bismillahirrahmanirrahim. Iku malaikat iki ya barang apik disalahno iku apik dibener goblok abar-abar. Iki anak kok dikono model baru. Dileng-eleng, makanya kumpul sama kadung tua, tak ulang kita usul pakai. Tapi kadung tua sambung dengan lebaran ini warga tak ulang. Warga kan harus cerdas, jadi tulang sedilo atau hatam. Tapi kalau saya kepengen, ulang ngomong ke warga lain saya kepengen ngaji, ulang bayar non. Taruh itu uang mesti cita-citanya. Ulang itu. Saya itu tidak pernah bayangkan kenikmatan di atas mula. Bagi saya mulang itu nikmat karena menerangkan kebesaran Allah Subhanahu. Jadi kalau bayar nulis waktu gak ngaji bingung. Nah, gue kan gak keluar bingung. Hitung pula dari bisa dari ini. Makanya ada wali dia itu senang sekali sama sholat. Ketika dia muka sapa ditanya sama Allah, gue gelem di suaraku.
Jawabnya mesti tahu. Auna ka sholatun ya Rabbi. Apa di surga itu ada sholat? Jika iya, oke, bisa mau masuk surga. Iya, di sholat rapopo. Kodenya raiso bayang no kenikmatan di atas. Di atas. Nah, kalau aku iya, Pak, wah, suatu sholat banget. Nengjunya wes kudu leret malah. Nengjunya wes kudu leret ngono. Tapi mungkin sekali orang-orang kelas tertentu itu memang bedanya coba yang makome awakmu itu mau kacau itu. Tapi kalau kalian ini malah jadi kadang-kadang orang setelah sholat salam pelencing itu oke lah nak salam pelencing mergo makna li rukhsaya Allah. Kalau dia berkali-kali habis sholat gak wiridan, tapi mergo menikmati rukhsaya Allah sing gak wajibno apa wiridan. Ojo ora wiridan dalil fantasiru bila lai om keliru kalau dari itu ya udah keliru kalau apa jadi kalau kalian ini mana deh perintah di Quran itu ada amrul ijab itu ditandai awalnya sesuatu itu tidak larangan tapi kalau dari sesuatu itu larangan itu amrul ibahah mengurai hukum haram sekarang diboleh jadi kalau ibaratnya gini loh kalau gue dua anak mau terus bakal sinau gue nak sinau tergep kok berarti nau kono nang jajan. Berarti nau kok bocah tengok-tengok ning omah, kowe nganyo sak apa? Kok jajan kok tengok-tengok. Kan ya tidak seperti itu. Kalau balen malah ya musuh kan gak contoh apa-apa. Ya mau coba itu ya anak, kowe kan biasa ekstremis wamuk, bermaksud kudu ngaji. Nak bareng ngaji dong nang jajan kan biasanya wong tua memberi bonus nak bareng ngaji nang jajan. Kan perintah apa ndak? Atau nak bareng ngaji nang jajan no kan perintah bareng ngaji anak tengok-tengok neng omah buat amuk tak enggak kan karena itu hanya mengurai dari keharusan belajar tapi setelah belajar selesai maka jajan sudah menjadi tapi bukan berarti perintah harus ya sama kayak ayat wa idza halaltum fasqatu jika ritual haji selesai maka kamu boleh berburu tapi redaksinya fasqatu maka berburu lah itu sama dengan faidah qudiyati sholatu fantasiru fil ardi wabtahu min fadli. Jika sholat selesai maka bubarlah dan carilah uang. Tapi nak yang Arab tuh menang. Sholat pun paling buka turun. Kamu jadi itu sebagai dalil, sebagai goblok, apa sebagai kesel sholat terang. Tapi jelas maknanya tidak seperti itu. Kan kalau bola balik tak kau santri-santri pulau yang Mekah, meneng Arab pun jadi wangannya. Kadang juga orang goblok, dukungnya juga serbanan soalnya itu madhab. Padahal goblok kira baik. Orang bolak balik sholat itu ditipun ya, sondi diangkat. Padahal keyakinan kita melapatkan kalimat yang mubhimah itu senajan atau tak kurang membatalkan. Jahat loh, beda kok. Soalnya tak mana? Ini kadang-kadang nanti kurang. Gus itu masa bapak, masa goblok. Bapak jubahnya terus kita hapus muncul seakan-akan punya nopo. Itu goblok. Orang oleh, yang sholat tetap orang oleh ada kalimat yang mufimah. Karena itu soli kan berarti memahamkan. Jadi nggak boleh ada kalimat yang memahamkan. Itu kecuali kalimat itu tidak memahamkan. Misalnya gue mengadu terus. Maksudnya orang kok, tapi ada kalimat misalnya sambat yang spontan dan kue rarok maknanya kan gak jelas maknanya apa pengeran maklumnya saya itu bingung menurut kan gak jelas jadi kalau baleni malah jadi memaknai Quran itu dibutuhkan ilmu jadinya usul apa nah itu ilmu usul fikih itu gak apa-apa kita pinter ini sekaligus tabaruk Imam Bukhari kamu pinter alim alama ada apa misalnya begini Imam Bukhari itu masyhur ya, beliau masyhur keramat sekali, saking keramat beliau itu ada orang belajar fikih Syafi'i sangat-sangat sentris, Syafi'i sentris itu mimpi ketemu Rasulullah itu dibeginikan sama Nabi ilama tata terusu kitab Syafi'i wala tata terusu kitab sampai kapan kamu hanya mengkaji fikih Syafi'i tapi tidak pernah belajar kitab saya Nabi menyebut wala tata terusu kitab kamu tidak mempelajari kitab saya wama kitab buka ya Rasulullah lalu kitab anda itu apa? Kitab Jami'i Muhammad bin Ismail al-Bukhari kitabku yo kitab nopo Bukhari Imam Bukhari nanti kan Nabi ngantanya wong kan belajar nopo
Saking kira krungu wae ngene ra sinau Bukhari mergo ora cabale lo dikongkon nabine wae ora nurut. Nah itu Imam Bukhari saking alimnya begini. Sama kalau nggak percaya lihat di kitab Tolak. Wong kene nak darani bisu kok. Oh, akhlak betul. Bisu, waduh, suara bahasa Jawa deh. Bisu, rai ngomong ya. Bisu. Itu Imam Bukhari mengatakan bab sihhati tolakil akhlak. Bab saya tolaknya wong bisu. Kalau Anda mentalak istri Anda itu harus pakai lafaz apa? Tidak jauh. Misalnya bilang apa? Tolak suci. Orang-orang ujung ketalak itu contoh. Itu begini. Aku kan tahu makan. Ya makan bujur. Kalimatnya apa? Tolak suci. Tolak suci. Pakai kalimat apa enggak? Pakai. Lalu kalau orang akro, orang bisu pakai apa itu? Bisu. Pakai apa? Catatan. Dan awalnya saya nyatet. Itu Imam Bukhari saking pinternya begini. Sampai suratul hadis, pensara-pensaranya, banyak pensara. Itu ya bingung tenan. Bagus sihhati tolakil akbar. Bab sahnya tolaknya wong bisu. Imam Bukhari ini hadasana terus. Bariku qala Rasulullah, ana wa kafirul yatim ka hadaini fil jannah. Ana wa kafirul yatim ka hadaini fil jannah. Saya dan yang merawat anak yatim seperti ini nanti masuk surga. Yaitu antara penunjuk dan apa ini? Al-Ustadz ya. Ya sudah terus hadasana. Suatu saat Sayyidah Aisyah sholat, wajar sekali sholatnya. Terus ada orang tanya, ya Aisyah kenapa kamu sholat panjang? Terus Pak Asar ilah sama di sini langit. Terus yang penanya tadi, oh berada toh Aisyah mantu, mau di sini langit. Terus cerita terus hadasana. Maknanya apa? Kata, ya gitu saja terus kedibak. Jadi dia cerita saya tolake wong bisu tapi cerita Nabi muni anak kawa kafirul yatim gak ada ini. Sampai sana Mas Imam Bukhari piye gloyor ora berber. Tapi ternyata yang dimaksud Imam Bukhari adalah gini. Ketika Rasulullah menjelaskan saya dan penanggung anak yatim adalah seperti ini, artinya sangat dekat dan bareng-bareng di surga. Artinya bahasa isyarat yang memahamkan ala biman jilatil kalam. Al-isyarah al-muhimah biman jilatil kalam. Saya ulang lagi, al-isyarah al-muhimah biman jilatil kalam. Ternyata Nabi menggambarkan kedekatan cukup dengan isyarat. Hada seperti ini. Paham ya? Terus Nabi pernah ngendikan lagi, sebulan adalah hakaza wa hakaza wa hakaza. Jadi satu bulan adalah 29 hari. Kadang sebulan adalah hakaza wa hakaza wa hakaza. Artinya berapa? 30. Akhirnya surah Al-Hadid tahu maknanya Bukhari. Jika di akrot, jika orang bisu saat itu mengisyaratkan sesuatu yang mufhimah, yang memahamkan bahwa dia maksudnya adalah talak, maka tolaknya sah. Fa innal isyarah al-mufhimah bimanzilatil kalam. Jajal itu alim nanti ngono ya lagi di mufti, mau terjemah. Paham semua? Iku bulet toh. Ya ora bulet, orang ulama ya biasa saja. Paham ya? Sehingga kita mengatakan sahnya sholatnya orang bisu adalah dia melakukan gerakan atau isyarat yang jelas-jelas mengartikan bahwa dia sedang mencerai istrinya. Begitu juga saat jual beli, saat akad nikah. Itu sampai seperti itu. Jadi memahami tradisi ahwalun nabi itu harus dibarengi dengan ahwal ulama. Saya ulang lagi ya, memahami ahwalan nabi itu harus dibarengi dengan ahwal ulama. Itu tadi setahu saya, orang-orang alim itu kalau diundang resepsi rata-rata kalau nggak ada uzur ya datang. Padahal di situ terjadi ikhtilaf rijal wanita. Karena tadi yang haram bukan sekedar ikhtilaf rijal wanita, memutuskan silaturahim juga akhirnya terjadi keharaman yang baru. Setahu saya kabeh ulama ya ngajari muridnya, jogeman nyentak wong tuwa. Jogeman misoi wong tuwa. Ora ono ulama sing jogeman muni upen haram. Nah liyane upen ora haram, kok sing disebut Quran. Iku aja goblok. Kowe ora oleh kampanye, ayo kembali ke Quran dan hadis.
Kalau yang di Quran halal ya halal, kalau haram haram. Kalau nggak disebut nggak apa-apa. Itu ngajak goblok bareng. Paham sih? Narasi disebut Quran gak haram berarti faratakulal ma'ufin. Sing haram ma'ufin tok berarti menijanto. Halal itu syarat tak gendeng. Itu syarat tak gendeng pak. Paham kan tenang dong. Kau yang mau dipaham gitu dua teman paham ya. Paham aja. Paham jadi. Terus orang ini gak meyakinkan. Jadi di Quran jelas ya fala takul laguma. Terus contohnya yang terakhir seringnya kalau ngaji hari ini tutup. Di Quran ada ayat innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim. Ya'kuluna maknanya mangan tamanan. Jelas artinya itu siapa yang memakan hartanya anak yatim secara zalim maka sama juga memakan api neraka. Terus kemantul beda yatim dunia ini bobo, tobo colok. Yang diharamkan Quran kan makan, ya'kuluna. Kalau ini kan membakar. Kalau yang diharamkan makan ya makan toh. Kalau membakar hartanya anak yatim, tidak apa-apa. Di Quran ya hanya mengharamkan makan. Itu syarat tak gede. Mana dia jogeman muni, ya Allah di Quran haram ya haram, kalau enggak ya mestinya kena ngomongnya. Jika di Quran tidak mengharamkan dan tidak ada kias yang mengarah ke haram maka tidak haram. Kita butuh kias. Jika makan hartanya anak yatim, misalnya ada yatim di duit 20.000, terus berjumpa bergo marung, akibatnya uang itu ada lagi hilang, maka Anda berbuat. Begitu juga kalau uang itu kamu bakar, punya akibat dia nggak bisa memanfaatkan uang itu. Maka memakan, membakar, mencuri maknanya sama, sama-sama merusak hartanya anak. Jadi tidak bisa ada kaidah kalau di Quran tidak bilang haram ya berarti halal. Itu goblok. Berarti kira percaya akhwal ulama. Paham ya? Terus ini penting kalau terang. Aku sama jarang ngaji usul fikih. Kadang orang mau ngaji usul fikih tapi rapal Quran mereka nyontok mau. Pokoknya tadi sunnah itu kias itu macam lo barang yang contohnya kompor, pokoknya ngomong. Jadi paham ya? Jadi mestinya kaidah itu jika Quran mengharamkan sesuatu dan sesuatu itu tentu kita kiaskan yang illatul hukminya sama, maka sesuatu itu dan yang seilah dengan sesuatu itu maka hukumnya sama-sama. Orang-orang itu muni yang enggak disebut di Quran berarti semuanya halal. Berarti fala taqul ma'ufin muni ufin haram, liyane ufin halal. Iku ngajak gendeng bareng, ngajak goblok nopo. Jadi eling-eling ya terus nopo. Kalau suwun ada terus ini malam pergi ngendikane semua ulama, majalis zikri adalah majalisul halal wal haram. Jadi darani zikir ning Allah itu adalah eling hukum halal. Elek hukum nopo haram. Karena ini paling sensitif dalam agama. Mari disebut wala taqulu lima tasifu al-sina hukumul kadhiba hadza halal wa hadza haram litaftaru ala wahid. Jadi kamu sebagai pembela agama jangan pernah ngomong hadza halal wa hadza haram sementara Anda tidak menguasai materi beragama. Karena kamu melakukan itu berarti litaftaru ala wahid. Jadi kamu adalah pembohong besar. Jadi di antara yang sensitif dalam Islam adalah memutuskan hadza halal